Lwowszczyzna to górska kraina, beskidzka część Karpat, okraszona mnóstwem drewnianych, urokliwych cerkiewek, zamieszkana przez Rusinów zwanych Łemkami. Łemkowie to autochtoni tej ziemi. Pomimo wielu burz dziejowych, od wieków po dzień dzisiejszy przywiązani do prawosławia kultywują swój język, bogatą tradycję i kulturę oraz religię. Rusini w Karpatach przyjmowali chrześcijaństwo w wyniku misji świętych braci sołuńskich Cyryla i Metodego, którzy przyszli na Morawy w 863 roku. W wyniku ich misji i ich uczniów miasta i wsie, które istniały jeszcze w IX wieku, przyjmowały chrześcijaństwo w obrządku wtedy tak zwanym słowiańskim. W diecezji przemyskiej do XVIII wieku było ponad 300 prawosławnych monasterów. Podobnie było w diecezji lwowskiej. To świadczy o tym, że to prawosławie w tych wioskach i w miastach takich jak Sanok na przykład było bardzo utwierdzone. Ta wiara prawosławna chrześcijańska, ta ikonografia rozwijała się, ale oczywiście musiała być mocno wspierana przez ośrodki monasterskie. Kiedy nastała Unia Brzeska, to w zasadzie biskup przemyski, tak jak i biskup lwowski, nie przyjęli postanowień Unii Brzeskiej i nasi przodkowie pozostali ciągle w prawosławiu. Dopiero 100 lat później, pod koniec XVII wieku, kiedy hierarchia postanowiła przejść na Unię, stopniowo zaczęły się przechodzenia mieszkańców naszych Karpat, Rusinów na Unię, ale w duszy, w swoich zwyczajach, w swoich przekonaniach oni dalej pozostawali prawosławnymi. Kiedy tereny Karpat zostały podporządkowane pod monarchię austro-węgierską, nasi przodkowie unici zostali nazwani grekokatolikami. I dalej oni praktykowali obrządek prawosławny i zachowywali te zwyczaje, które otrzymali od swoich przodków. Stopniowo jednak, kiedy w wyniku postanowień tak zwanego Soboru Unickiego Zamojskiego z 1720 roku zaczęły intensywnie postępować latynizacje obrządku bizantyjskiego prawosławnego, wtedy lud zaczął się buntować. Kiedy w cerkwi grekokatolickiej zaczęto zabraniać postawienia krzyża prawosławnego trzyramiennego, czy zaczęto przestawać budować ikonostasy, czy na przykład już z ksiąg liturgicznych i ze zwyczaju praktycznego zaczęto wycofywać stwierdzenia prawosławnych chrześcijan, wsich was prawosławnych chrystijan, wszystkich prawosławnych chrześcijan, kiedy zaczęto usuwać te sformułowania, ludzie zaczęli się przejmować, zapanował pewny niepokój. No i tak naprawdę w 1926 roku od wsi niedaleko Dukli, Tylawy, rozpoczął się masowy powrót Rusinów, Łemków do prawosławia, gdzie około 60 wiosek już do czasów II wojny światowej powróciło do cerkwi prawosławnej. Prawosławie niesie przez siebie nieskazitelną naukę pierwszych wieków chrześcijaństwa. Nauka dogmatyczna Kościoła prawosławnego formowała się na pierwszych 7 soborach powszechnych.
I nie zważając na okoliczności historyczne, na te wielkie doświadczenia, ten potencjał wiary jest przekazywany dzisiejszemu naszemu społeczeństwu. Ojciec Kościoła, teolog wielki, ksiądz Bułhakow jednoznacznie mówi: gdyby świat znał prawosławie, cały świat by się stał prawosławny. I to jest potencjał naszej wiary, który musimy w swojej skarbnicy przechować i przekazać dla młodych pokoleń. Kolebką chrześcijaństwa wschodniego, cerkwi naszej prawosławnej jest wielka tradycja Bizancjum ze swoją stolicą w Konstantynopolu. I zawdzięczając tej kolebce chrześcijaństwo prawosławne rozpowszechniło się w krajach słowiańskich, jak Serbia, Bułgaria, Morawy i w ten sposób dotarło do naszych ziem. Nasza tradycja prawosławna początki swoje bierze na naszych ziemiach z misji cyrylometodiańskiej. Ta misja świętych równych apostołom Cyryla i Metodego dotarła na tereny naszej Rzeczypospolitej. Ale prawosławie rozwija się i w dzisiejszej dobie czasu. Na kontynencie amerykańskim coraz to nowi członkowie naszej cerkwi włączeni są właśnie do łona świętego prawosławia. Na kontynencie afrykańskim patriarchat aleksandryjski ciągle otwiera nowe diecezje, nowe parafie, ale zachodnia Europa. Pojawiają się nowe parafie, jak we Francji, w Niemczech. Prawosławie jest tą światłością ze wschodu, która daje świadectwo swojej duchowości, a jednocześnie daje gwarancję dla człowieka na wieczne zbawienie. My w Polsce, jako cerkiew prawosławna, przeszliśmy historyczny czas wielkich doświadczeń. Przed II wojną światową potencjał Kościoła prawosławnego II Rzeczypospolitej szacował się na około 7 milionów wyznawców. Dzisiaj cerkiew prawosławna jest spuścizną tej tradycji, liczy około 500 000 wyznawców. Pojawia się u nas nowa migracja ze wschodu. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Dzisiaj na terenie Podlasia, naszej diecezji, stare monastery ze swoją historią, jak monaster świętego Onufrego w Jabłecznej, jak monaster Opieki Matki Bożej w Turkowicach, a także wpisany w panoramę życia Kościoła prawosławnego monaster świętych sióstr Marfy i Marii na Świętej Górze Grabarce stanowią wielki potencjał i duchowości, i wiary, i naszego dziedzictwa duchowego. I to właśnie prawosławne monastery, jako stale żywe centra duchowości i kultury, są osnową szlaku, śladami wschodniosłowiańskiej tradycji.